Komisaun C Parlamentu Nasionál ezije Tribunál das Contas atu buka tuir osan ne'ebé alegadamente lakon iha Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku. Komisaun C Parlamentu Nasionál hato'o ezijénsia ne'e bainhira hala'o audiénsia públiku ho Tribunál Rekursu kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2023. Iha audiénsia públika ne'e, Komisaun C husu Prezidente Tribunál Rekursu atu buka tuir osan ho montante boot ne'ebé alegadamente lakon iha PNDS. Ko'alia kona-ba orsamentu ne'ebé maka ita transfere ba konta sede suku sira, ita-boot sira hatene katak ita-nia Primeiru-Ministru mós preokupa entaun ho osan sira ne'ebé maka lakon, maibé iha relatóriu ne'e hatudu katak mós orsamentu sira-ne'e barak ita tau iha transferénsias públika ba tiha konta de suku, maibé la transfere. Se suku sira halo hanesan ne'e tanba uluk lei ida anteriór ne'e fó dalan. Entaun Primeiru-Ministru nia preokupasaun ne'e para sai hela pergunta boot ida ba ita para ita bele buka tuir. Tanba relatóriu ne'ebé mak uluk fó sai ne'e, husi totál 38 milhões, só 58 milhões, só 28 milhões mak iha relatóriu, 30 milhões ne'e la iha relatóriu. Ida-ne'e mak ita-nia Primeiru-Ministru husu, tanba totál ne'e 68 milhões, 28 milhões relatóriu iha tiha, 30 milhões osan relatóriu la iha, entaun osan ne'e ba ne'ebé? Prezidente Tribunál Rekursu deklara, liuhusi apresiasaun ne'ebé Tribunál das Contas halo, deskobre katak osan hirak-ne'e la lakon, no nia parte rekomenda ona ba parte kompetente atu devolve hikas osan ne'e ba kofre Estadu. Koloka kestaun ohin katak PNDS respeita tomak, ohin ha'u hatete ona iha Komisaun C, ne'ebé ke prezensa mós Prezidente Parlamentu Nasionál. Respeita tomak ba opiniaun polítika, governante sira halo iha intervensaun iha públika, buat sira-ne'e hotu. Mas ha'u hatete katak ami la halo apresiasaun polítika. Ami la halo, ami la iha interese A, B, partidu A, partidu B, partidu C, governu A, governu B, governu C. Ami halo apresiasaun bazeia de'it ba lei sira, ho faktus ne'ebé ke ami deskobre, ou entidade sira hato'o mai ami, kona-ba servisu mak ami halo. Entaun, atu dehan de'it kona-ba PNDS ne'e, hanesan ohin ha'u atu pasa rona tiha, ha'u hatete ona katak tuir apresiasaun Câmara de Contas nian, katak sira maka depois ami rekolla hotu, osan ne'e la lakon. Osan ne'e iha hela ne'ebá. Só ke la kumpre buat ida ne'ebé ke hatete katak osan ne'e tuir osan tinan-tinan ne'e fila fali ba Konta Jerál Estadu. Mas la kumpre. Mas ami rekomenda nafatin para atu fó fila fali osan ne'e. Atu kumpre buat ida-ne'e, antes ohin ami mai halo apresiasaun, Ministériu Estatál kumpre tiha ona, nia halo diploma ida, hatete katak antes atu la'o ba oin ne'e, osan sira devolve tiha mai Konta Jerál Estadu. Ida-ne'e, mais ou menus, atu hatudu katak parte governu mós kumpre balu, buat balu ne'ebé ke ami hatete tiha ona. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hateten, sei halo auditóriu ba PNDS, tanba konsidera iha irregularidade balun. Marito da Costa, GMN.